Dade, dade! Ay, anakko. Ania nga talaga ti meaning ti DPWH? DPWH? Wen, dade. Ti nakalaklaka, anakko. Ampay manen, ta nadamdamagmo manen. Nagpa-recite ngamin ni Ma'am, dade, no ania ti meaning ti DPWH. Ket malinak kano. Mali kano ti answer mo? Wen, dade. Ampay a, ania man ti insungsungbatmo manen? Daming pera, walang hirap. Dayta ti insungbatmo? Wen, dade. Ay, kakamali a, anakko. Ti meaning ti DPWH, anakko. Dito, pare, walang anes. Maysaka met. Isu met lang ket nga puro mali ti sungbat dayta anakmo ti quiz-quizzes-na ta kasta. Kikusto met nga. Ay na. Ti usto nga meaning ti DPWH, Department of Puro Walang Hiya.